اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع برحمتك يا أرحم الراحمين. Jadi, nyang ka na dilikot, coba geutanyoe perhatikan keadaan pribadi geutanyoe sendiri. Janganlah kita menilai ureuëng nyang laén leubeh dilée, teutapi taci pareksa droe dilée kiban ka antara geutanyoe, anggota geutanyoe, antara tanyoe deungon até teuh, antara mata deungon até, antara punyueng deungon até, antara jaroe deungon até, dan antara anggota-anggota tanyoe nyang laén deungon até geutanyoe. Karena meunyoe andai kata gohlom sesuai lagée nyang neupeurintah lé Allah antara peurintah até bak anggota tanyoe, berarti geutanyoe mantong teusalah nyang besar, baik di dunia dan apalagi teungoh watée ka takeubah dunia nyoe, pasti geutanyoe akan rayeuk salah deungon Allah. Neupeugah lé Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala di dalam kitab Bidayah Hidayah, kesimpulan malam baroe, adakah wajar dan pantas innama ta'siyallah azza wa jalla bijawarihika, ék paih, ék beutôi, ék cocok, geutanyoe ureuëng cok nikmat Allah Taala uroe ngon malam, teutapi lé geutanyoe hana uroe, hana malam nyang hana tapeubuet maksiat keupada Allah. Artinya, anggota geutanyoe zahir dan batin sering that dipeubuet nyang geularang lé Allah. Padahai, wahiya ni'matun minallah alaika. Padahal ubena anggota tanyoe, baik jaroe, gaki, dan anggota nyang laén, nyan nikmat geujok lé Allah. Nikmat neubri lé Allah Taala keupada geutanyoe. Wa amanatun ladaika, jaroe dan anggota nyang laén nyan meurupakan amanah nyang neutitip lé Allah Taala keupada geutanyoe. Fasta'anaka biha 'alal maksiat ghayatal kufra. Tetapi engkau menggunakan, engkau menuntut tolong dengan anggota yang engkau dapati daripada nikmat dan pemberian Allah. Dengan anggota itu engkau melawan Allah. Wa khiyanatuka fi amanatin auda'aka, dan gata takhianat di ateueh amanah nyang ka lheueh neukeubah bak gata lé Allah. Wahai hamba Allah, ghayatun tughyan, itulah seabih-abih ingkarmu kepada Allah. Maka bermula anggotamu itu adalah penjagaan bagimu. Maka bermula anggotamu ri'ayaka, fanzur kaifa tar'aha. Anggota nyang na bak gata nyan adalah titipan Allah, rakyat bagi gata. Fanzur, maka ci kalon-kalon ilée, kaifa tar'aha, bagaimana engkau menjaga semua anggota. Adakah engkau lupa terhadap hadis Rasulillah, "Fakullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an kulli ra'iyatih"? Peue ka tuwoe gata? Peue hana muphom gata, neutanyong lé Imam Ghazali? Ubena anggota nyang na bak gata nyan meurupakan titipan Allah, tiap-tiap kamu itu pemimpin dan tiap kamu itu pasti nanti pada suatu masa akan ditanyakan Allah tentang kepemimpinanmu, tentang pimpinanmu semasa di dunia. Rayeuk tugaih, rayeuk jabatan, rayeuk rakyat. Artinya, le that rakyat nyang payah tajaga lé geutanyoe. Tanyoe pribadi nyang hana keuluwarga nyan jaga anggota droe keudroe. Tanyoe ureuëng agam nyang na peurumoh, nyan lheueh tajaga droe payah tajaga peurumoh. Ka na aneuëk geubri lé Allah, nyan aneuëk nyan juga payah tajaga lé geutanyoe. Pakon? Karena Allah Taala neupeugah dalam Al-Quran, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Bék sampai gata hai ureuëng agam rhot gata dalam neuraka, tajaga lé gata diri gata dan keuluwarga gata bék sampai meurusan deungon neuraka. Man kiban cara tajaga, jangan biarkan dirimu itu terjatuh dalam dosa-dosa. Bék sampai lé gata hai hamba, bék sampai gata hai manusia terlena dengan permainan dunia yang ditipu gata lé syaitan sebagai musuh Tuhan yang nyata dalam dunia. Nyan peringatan kepada geutanyoe, peringatan kepada diri geutanyoe sendiri. Dan lagi, segala anggotamu itu peutaruhan Allah Taala kepadamu. Allah Taala neutitip ata nyan bak geutanyoe. Jika engkau berbuat maksiat dengan anggota, niscaya engkau khianat terhadap amanah Allah. Karena Allah Taala ka lheueh neupeugah dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu la takhunu 'ala Allah wa la 'ala Rasulillah wa la takhunu 'ala amanatikum wa antum ta'lamun." Pakon ék sampai gata hai manusia takhianat di ateueh amanah nyang ka lheueh lôn keubah bak gata? Janji gata jameun masa dalam kandungan mak gata, nyang bahwa gata han takhianat keu lôn, neupeugah lé Allah. Gata tameusumpah deungon lôn nyang bahwa akan taibadat, tajaga amanah nyang lôn keubah bak gata. Seudangkan keujadian watée gata ka trok u dunia, peue gata tuwoe teuh neupeugah lé Allah, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a." Pakiban hi gata watée gata ban-ban trok u dunia, lôn kheueh neupeugah lé Allah, "Wallah, akulah yang menghadirkan kamu ke dunia. Akulah yang mengeluarkan kamu daripada rahim ibundamu sehingga engkau nampak nyata dalam dunia." Pakon hai manusia gata takhianat? Hana taingat lé gata, "Wa ja'ala lakum sam'a wal absara." Lôn nyang peuna bak gata, "Wa ja'ala lakum," lôn nyang peuna, lôn nyang cipta anggota gata. Lôn nyang peusehat gata, lôn nyang bri semuanya kepada gata. Sam'a wal absara, lôn bi keu gata punyueng, lôn bi keu gata mata, supaya gata ngat tateu'oh beda, nyang toh nyang beutôi, nyang toh nyang salah. Lôn bi punyueng keupada gata, supaya gata ngat tadeungoe, nyang toh nyang nyoe, nyang toh nyang kon. Wal af'idah, dan lôn pula nyang ciptakan hati keupada gata, supaya gata ngat taseumiki peue tugaih gata trok u dunia. La'allakum tasykurun. Lôn peujak gata dalam dunia, lôn bri peue keubutuhan gata dalam dunia, lôn jok até keupada gata supaya gata ngat tateu'oh beda antara mangat ngon sakét seulama dalam dunia. Semoga engkau menjadi manusia yang bersyukur terhadap nikmat yang telah Aku berikan kepadamu. Lima takhunu, kenapa kamu berkhianat, kata Allah. Adakah gata ka siap? Adakah gata mampu bertanggung jawab dengan apa yang telah engkau lakukan selama ini? Peue na jaminan bak gata nyang bahwa gata nyan akan aman daripada neuraka lôn? Adakah gata menyangka gata akan aman daripada siksaan? Wallah, hana aman, hai manusia, neupeugah lé Allah. Adak beurangkaban pih gata teutap hana aman daripada cobaan, daripada siksaan, daripada balasan nyang ka lheueh lôn janjikan keupada gata. Amanah nyang ka lheueh lôn jok bak gata, amanah nyang ka lheueh geujok lé Rasul gata bak gata, dan amanah nyang gata teurimong seundiri daripada pribadi gata. La takhunu wa antum ta'lamun. Padahai i gata tateupeue nyang bahwa nyan nyoe amanah. Lôn keubah bak gata, supaya gata bék jeuet keupada ureuëng nyang khianat, bék jeuet keupada makhluk nyang berkhianat terhadap janji-janji yang telah Aku pastikan kepadamu. Aku taruhkan akan dia, Allah Ta'ala yang menaruh semuanya kepadamu, yaitu sesungguhnya, yaitu sehingga-hingga maksiat dan sebesar-besar zalim. Geutanyoe manusia nyang na geubri até, geubri anggota nyang laén lé Allah. Geujok ata nyan keu modal taibadat, geujok ata nyan keu modal geutanyoe berbuat taat kepada Allah, tapi han tatem peubuet. Dub na le masa nyang geutanyoe peuguna bak buet nyang salah. Nyoe uroe nyoe susah tanyoe. Watée takalon keuadaan nyang teujadi lawét nyoe, le keusalahan ureuëng han geuakui nyan keusalahan. Cuntoh, maksiet nyang rayeuk uroe nyoe boh-boh masa. Nyan dosa, dosa rayeuk. Wal asri innal insana lafi khusrin, mempergunakan masa pada tempat yang tidak diridai oleh Allah, itu dosa besar. Boh-boh watée nyang hana berfaedah, tapergunakan masa bak ata nyang hana geuridha lé Allah, nyan dosa rayeuk. Tapi ureuëng han geuakui, manusia uroe nyoe han geuakui nyan salah. Contoh, lagée nyang ka tangieng lé geutanyoe uroe nyoe di mana-mana, di mana-mana teumpat uroe nyoe saban. Leubeh mangat uroe nyoe tapeutaubat, tapeugah nyang bahwa jieb minuman dan perbuatan jahat nyang laén bak ureuëng untuk bertobat dan bagah untuk bertobat, daripada tayue tobat ureuëng boh-boh watée deungon piasan nyang hana muphom cap. Sabab ureuëng geukirakan maksiat. Contoh meuteumé tapeugah. Siapa pun, kadang geutanyoe, kadang ureuëng laén, kadang keuluwarga tanyoe sendiri. Geutanyoe tapeuhabéh masa keu aneuëk teuh uroe nyoe, tajok watée keu jih, tabi hak keupada jih, nyang bék dijak keunoe, dijak keudeh. Tajok HP saboh-saboh. Nyang peunteng bék dimuruneng. Nyang peunteng bék iklik. Aneuëk nyang rayeuk lagée nyan tapeugét, aneuëk lam ubeuet lagée nyan tapeugét. Dan ureuëng geuanggap nyan kon keusalahan, bahkan na ureuëng kheun, "Hai pakon teuma ilôn kumeu'en HP, kumeu'en game? Kon leubeh gét kumeu'en game daripada kuupat gob, daripada kujak cok ata gob, daripada kujak keunoe kujak keudeh, daripada kujak peulaku nyang kon-kon." Seolah-olah membuang masa itu bukan kesalahan. Nyoe beutagui lé geutanyoe. Siapa pun, siapa pun geutanyoe nyang tapakai benda media yang tidak mengundang peunan nilai ridha Allah, itu salah. Salah mempergunakan pada tempat yang geuyue lé Allah Taala. Neupeugah lé Allah, "Lôn jok kepada gata, sesungguhnya engkau telah berbuat maksiat dan engkau menzalimi dirimu sendiri." Kon gob nyang milanya droe teuh. Watée tanyoe tapeuhabéh watée bak teumpat nyang hana berfaedah, nyan nyang susah kon gob. Adalah pribadi geutanyoe. Sabab pribadi tanyoe payah tatanggong jaweueb ngon Allah terhadap masa usia nyang ka lheueh geubri lé Allah. Dan ata nyan hana geutamah lé Allah. Duek nyang ka na. Dari hari ke hari, dari detik ke detik, dari masa ke masa, ata nyan mandum tercatat dalam buku malaikat. Dan bék ragu-ragu geutanyoe nyang bahwa na nyang tuwoe malaikat, hana tuwoe keu malaikat, mandum geutuléh. Geutanyoe sendiri nyang ka lheueh tameudoa bak Allah Taala ka tuwoe teuh, tapi Allah Taala mantong teuingat. Geutanyoe muploh thon nyang ka u likot na tapeubuet salah, droe teuh sendiri hana tateupat lé intan tasalah, tapi bak buku malaikat mantong na. Makanya geutanyoe geupeurunoe cara mengadu diri, cara mengadu nasib dengan Allah. Ya Allah, neupeuamphon desya lôn, ubena desya nyang pernah lôn kerjakan, peu kheueh lôn teupeue nyan salah ataupun hana lôn teupeue. Wa anta ta'lam, wa anta 'allamul ghuyub. Ya Allah, lôn kadang hana lôn teupeue ata nyan salah, tapi lôn ka lôn peubuet. Droeneuh, ya Allah Taala, leubeh neuteupeue meunyoe memang nyan salah. Maka semua salah yang pernah aku lakukan, aku memohon keridhaan-Mu, ya Allah. Neupeumeu'ah lôn, neupeutaubat lôn, ya Allah. Andai kata na salah lôn deungon Droeneuh, bak malam nyoe lôn taubat, lôn lakée meu'ah bak Droeneuh, ya Allah. Kalau seandainya aku berdosa dengan-Mu, maka ampuni daku, ya Allah. Kalau seandainya aku berdosa dengan hamba-hamba-Mu, aku mohon pada-Mu, ya Allah, berikan cara. La haula wala quwata illa billah, hana daya dan upaya kecuali bak Droeneuh, ya Allah. Kalau aku berdosa dengan hamba-hamba-Mu, fatahammalhu anni. Neutanggong siat lé Droeneuh, ya Allah. Artinya, bék lé neupeusalah lôn deungon hamba Droeneuh, Droeneuh, ya Allah, Maha Pengasih, Maha Pengampun. Lôn neupeuampun, ureuëng nyan neujaga. Nyan teungku doa nyan na dalam kitab Dalail Khairat. Neuci buka bak kitab Dalail Khairat, ata seulaweuet malam Isnin na saboh kalimat, artinya iktiraf geutanyoe deungon Allah, karena dalam dunia nyoe na hablum minallah, na hablum minan nas. Na salah tanyoe deungon Allah, na salah tanyoe deungon hamba-hamba Allah. Andai kata na salah tanyoe deungon Allah, nyan geuyue taubat langsong. Andai kata na salah tanyoe deungon hamba Allah, taneuk lakée meu'ah ureuëng nyan hana tateupat lé. Peu keuh hana lé sajan geutanyoe hana tateuho alamat, ataupun ureuëng nyan ka leupah geuwoe bak Bak Allah. Kiban cara tataubat? Peugah bak Allah. "Wa in kana dzunuban baina khalqika." Andai kata dosa yang telah aku lakukan itu antara daku dengan hamba-hamba-Mu, ya Allah, dengan makhluk Engkau. "Fatahammalhu anni, faghfir lahu, faghfirli wa lahu." Teukeudi meunyoe dosa nyang lôn peubuet nyan deungon makhluk Droen, ya Allah, lôn akui nyan salah. Maka lôn peugah bak Droen, ya Allah, "Fatahammalhu anni." Tanggong olehmu akannya dosa. Tanyoe nyang peubuet desya, Allah Taala, bak Allah Taala ditanggong jaweueb. Mangkah ya that, ya. Nyan peue makna? Hana nyang sanggob memaafkan geutanyoe, hana nyang sanggob melepaskan geutanyoe daripada kesalahan, kecuali memang nyang sanggob nyan hanya Allah. Allah mudah saja untuk neuubah suasana. "Faghfirli wa lahu," lôn neupeumaaf, jih neupeuampon, ya Allah. Meunyoe lôn na salah ngon hamba Droeneuh, dan ijih pih na salah ngon Droeneuh, ya Allah, lôn mohon bak Droeneuh, neupeumaáh lôn, neupeumaáh jih. Bék neupeudosa lôn, bék neupeudosa jih. Dan na doa teungku lom dalam kitab Dalail Khairat. Meunyoe tatem baca, insya Allah Taala seulamat. Adik lôn deungoe cerita nyan malam nyan bak teupeu nyan. Watée kamoe jak u Bakongan, baroesa, duek-duek lah ngon Abati. Ngon aneuk Nek Abu, ngon Abang Walid Bakongan, ngon Abang Walid Maraban. Neucerita lé Abu dan lôn pribadi nyan baru lôn deungoe cerita, cerita nyang teubalik daripada tadeungoe-deungoe. Nah, tapi beliau leubeh tuha daripada ureuëng nyang laén, kadang salah sidroe daripada ureuëng tuha beliau. Neupeugah treuk, ureuëng awai-awai teumasok nyang neuteupeue lé gobnyan, nyang neukalon ureuëng meudalaé sabe-sabe, nyang baca seulaweuet uroe-uroe malam dan beuet Quran, keucuali hana geubaca, tanyan lam deungon antara dua macam nyan, meunyoe kon Quran ka keuh geumeudalaé. Salah sidroe, dan ada ureuëng laén lagée nyan, keu Abu di Mudi, nyan istiqamah deungon Dalail Khairat. Abu Kuta, bahkan lawét nyoe ka deuh bak media. Abu sendiri geumeudalaé malam Jumat. Jadi, karena Abu lawét nyoe han ék neuteubiet lé bak musala, bak masjid, nya, han ék neuteubiet karena leumoh, kadang-kadang brat. Jadi, nyan ka lheueh geuatô saboh glah paleng kureueng untuk meudalaé ngon Abu malam Jumat. Jadi, beudôh ureuëng nyang ka lheueh geutanyoe woe rumoh Abu malam Jumat. Meudalaé ngon Abu. Kadang-kadang teudiu peuteubiet droeneuh keudéh masjid. Ha, neubaca dalaé ramé-ramé deungon aneuk miet. Ha, pakon ata nyan payah tapeulaku, payah tapeubuet. Sabab meunyoe nyoe masa teungku jiôh geutanyoe dit tameuseulaweuet, nyan han seulamat. Han seulamat geutanyoe daripada fitnah. Andai kata bermasalah lé geutanyoe hana keukuatan untuk tapeuislah baten teuh. Nanggroe si nanggroe dalam fitnah. Segala macam, segala sesuatu itu hari ini lagée nyang ka takalon lé geutanyoe, lagée nyang ka tarasa lé geutanyoe. Maka uroe nyoe teumpat meuneumat geutanyoe, beu le tameuseulaweuet, beu le tabeuet Quran, dan beuna ie seumayang ho nyang tajak. Ha, nyan leubeh seulamat. Dan Allahummaghfir lahu warhamhu, neupeugah lé Abati, Abuya Doktor neupeutamat dalaé siuroe sigoe. Jadi nyan dari beungoh neumeudalaé, ha, lheueh suboh ka neubaca Dalail Khairat, meunyo hana neuseumeubeuet, berarti neupeutamat ju bak neuduek nyan. Ha, nyang jeulaih siuroe simalam tamat sigoe. Dudoe neupeugah, Abu Chik keurueng kali, geuhafai Dalail Khairat. Ha, nyoe ulama jameun. Nyang tadeungoe lé geutanyoe Abu Chik Krueng Kali, ureuëng tuha jameun, na hafai Dalail Khairat. Soe Abu Chik Krueng Kali nyan? Hai boh peue soe keu ureuëng peubeubaih nanggroe daripada Beulanda. Watée merdeka jameun mantong gobnyan. Aneuk murid Abu Chik Krueng Kali, salah sidroe aneuk murid Abu Chik Krueng Kali, Abu Daud Beuraih. Ha, pat neubeuet Abu Daud Beuraih? Ha, bak Abu Chik Krueng Kali. Nyang bi tarekat kepada Abu Daud Beuraih Dalail Khairat, Abu Chik Krueng Kali. Karena tadeungoe lé geutanyoe, hai nyoe meunoe, lé geutanyoe bék teusalah dalam kisah. Ha. Na macam-macam kisah nyang tadeungoe. Na ureuëng kheun jameun, na ureuëng peugah, watée prang DI/TII keunan. Ha, han meurdehka Aceh nyoe meunyoe teukeudi gohlom abéh kaphé meujakrong. Nyan maksud kaphé meujakrong nyan, ulama-ulama nyang na bak watée nyan. Karena nanggroe ka sah, ka lheueh geuakui, ka lheueh geubri, maka mau tidak mau mengikuti perintah. Nyan dalam sejarah. Nyang peuteubiet narit nyan adalah ureuëng laén. Nah, ureuëng laén nyang kon lagée tadeungoe lé geutanyoe. Teuma karena bak watée nyan meunan keujadian, nyang keujeuet fatabayanu, nyan dalam Al-Quran. Tanyoe bék mudah percaya dengan berita nyang tadeungoe. Apabila datang sesuatu berita padamu, kamu tidak yakin berita itu benar, fatabayanu, maka benarkan dulu. Ci peutrang, ci tanyong, nyang tukang peugah nyan soe? Ureuëng meuiman, beutôi. Ureuëng meuiman, ureuëng Islam. Dubna keuimanan nyang na bak ureuëng nyan. Karena meunyoe ureuëng hana yö keu Allah, mantong ditinggai-tinggai seumayang ataupun mantong na dosa nyang dilakukan, jangankan dia takut dengan masalah kecil, masalah nyang rayeuk mantong, hana yö. Hai seumbahyang, seumbahyang nyan boh pane na damé lé. Seumbahyang perintah dasar setelah ureuëng beriman, setelah beriman, tugas pertama nyang geulakukan lé ureuëng beriman, meunyoe gobnyan sehat walafiat, gobnyan normal keadaan nyang na dalam dunia, maka tugas yang perlu dilakukan oleh orang beriman adalah salat lima waktu. Soe jok nyan? Allah. Perintah Allah. Pakon geuyue seumayang geutanyoe? Trok limong boh watée geuyue seumayang siuroe simalam. Meunyoe tatanyong lé geutanyoe di antara hikmah seumayang nyoe peue lé, sehingga seumayang nyoe hanjeuet tinggai? Neujaweueb lé Allah, "Hai Muhammad, kalau seandainya ada daripada kalangan hamba-hambaku, umatmu, mereka menanyakan padamu kenapa mereka mesti melakukan salat lima waktu, dan dosa rayeuk, salah rayeuk meunyoe hana seumayang, meunyoe ka itinggai wajéb dikada." Tajaweueb Muhammad, meunyoe itanyong bak gata, keupeue seumayang, pakon payah seumayang, "Inna salata tanha anil fahsya wal munkar." Keupeue seumayang, peue treuk faedah seumayang? Sesungguhnya salat lima waktu, sesungguhnya salat yang engkau lakukan sehari semalam lima waktu, itu adalah sebagai perisai, benteng bagi pribadi ureuëng nyang sembahyang supaya bék terjatuh dalam perbuatan yang salah di sisi Allah. Tanha anil fahsya'i wal munkar. Hanya kekuatan salat yang benarlah yang dapat mencegah dirimu daripada berbuat dosa besar. Na ureuëng geuseumayang, tapi dosa mantong geupeubuet. Dan dosanya rayeuk-rayeuk. Peue treuk nyang salah? Peue salah sembahyang ataupun intan-intan hidup salah? Yang jelas sembahyang hana salah. Tanyoe nyang sembahyang gohlom terarah watée taseumbahyang. Nyan han gadôh. Nyan sembahyang nyan han ék ijaga geutanyoe. Sembahyang nyang modern teuh nyang ék ijaga bak buet nyang salah. Sehingga tanyoe han rhot dalam buet nyang salah adalah sembahyang nyang hadir hati di saat talakukan, ubena anggota tanyoe lahé dan batin hadir untuk berserah diri kepada Allah. Nyan amanah. Maka nyang meukait dengan masalah nyang geutanyoe beuet malam nyoe, neupeugah teuk, kamu itu melakukan maksiat. Sesungguh maksiat itu yang engkau lakukan adalah menyebabkan kehancuranmu dan sebesar-besar zalim yang engkau lakukan. Maka segala anggotamu itu seperti rakyatmu dan seperti tentara. Maka tilik olehmu betapa engkau memeliharakan akan dia. Na beutôi ka geutanyoe tajaga anggota, meunyoe teukeudi tanyoe nyoe sidroe raja, Na rakyat geutanyoe, adakah rakyat nyang na bak geutanyoe nyan ka seujahteura, ka seulamat jih nyan daripada neuraka Allah? Karena geupeutanggung jaweueb lé Allah. Lahé tanyoe keunoe dalam dunia nyoe teungku hana dosa. Kullu mauludin alal fitratil Islam. Semua manusia yang terlahirkan ke dunia bebas daripada dosa, siapapun dia. Jangankan aneuk ureuëng Islam, aneuk kafé ban lahé lam donya, jih nyan suci daripada dosa. Na salah jih. Maksud dak keudeh lagée ureuëng peugah aneuk zina. Ma aneuk zina nyan paki tetap terhormat jih meunyo ka jeuet keu manusia. Ureuëng jih. Ma aneuk bajeueng. Aneuk bajeueng, geukheun lé ureuëng aneuk bajeueng, aneuk di luwa nikah. Nyang salah kon jih, mak ngon yah. Jih lagée biasa manusia. Adakah dia itu berdosa? Tidak. Ma aneuk kafé teungku hana desya. Aneuk kafé ban lahé u donya, meunyo gohlom balek hana dosa, meunyo ka meumanyét nyan barô na cerita barô bagi jih, barô na cerita laén. Sehingga dalam aturan Islam, dalam nanggroe geutanyoe, dalam aturan geutanyoe ureuëng Islam, teukeudi na meurumpok lakét, peue lakét aneuk miet hana po, kana lagée meurumpok bayi-bayi nyang lam tong brôk. Lagée keujadian-keujadian nyang tadeungoe-deungoe lé geutanyoe, ka meurumpok aneuk miet bak binéh jalan, ka meurumpok aneuk miet nyang peureudée bak pisang. Bak pisang kan lé itoh aneuk, ka itoh ureuëng. Nyang ban-ban ka keujadian, ka meurumpok aneuk miet nyang weueh leumo lé pajan leumo ipeulahé aneuk ureuëng. Nyan keujadian nyang lawét-lawét nyoe. Kalau seandainya tidak terarah siapa yang empunya bayi, maka bayi nyan tetap geuhuköm aneuk ureuëng Islam. Sehingga itu biet treuk dalam masalah. Peue tahuköm aneuk miet nyang meurumpok bak jalan? Jih nyan kafé peue Islam, keu masalah teuh ma teuh yah teuka tan taturi. Nyoe aneuk nyoe Islam, peue kheun aneuk ureuëng Islam, peue kheun. Pakon na pertanyaan nyan, andai kata meuseu teukeudi keujadian daerah geutanyoe na sidroe kafé mumé. Kafé ulu. Jadi na inong kafé sidroe, na ureuëng inong kafé jih teungoh mumé. Muwét-wét inong daerah geutanyoe, muwét-wét inong meulasa blang. Hana meuho-ho ijak. Ihi laju jih nyoe ureuëng mumé. Singoh beungoh meulahé, singoh beungoh meurumpok tra aneuk miet inan bak simpang peuet nyan. Ataupun meurumpok aneuk miet inan bak pintoe rot meulasa. Adakala meurumpok aneuk miet inoe lam gampông. Ka lheueh tapareksa, inoe di meulasa blang hana ureuëng nyang hamil meusidroe. Andai kata na hana mungkin melahirkan, artinya gohlom trok watée melahirkan. I kafé nyan watée wét-wét uroe, sikahi keuneuk melahirkan treuk. Meurumpok aneuk miet singoh beungoh. Mandum ureuëng nyang na kalon kafé nyan wét-wét, seurentak ureuëng geupeugah, "Soe po aneuk nyan?" Langsong ureuëng geupeugah, "Aneuk kafé baroe." Hai laén sabab hana nyang hi. Nyang peureulée geutanyoe aneuk nyan. Peue huköm? Aneuk kafé jih, Islam jih, ataupun kafé jih? Sabab nyang wét-wét baroe kafé. Geucok keuputosan kareuna tinggai jih, kareuna lahé jih dalam nanggroe Islam, Jeunieb nyoe inoe mayoritas Islam. Nanggroe geutanyoe nanggroe Islam dan mandum ureuëng Islam, jadi aneuk nyan keuhormatan. Kareuna meurumpok dalam nanggroe Islam, aneuk nyan geukira aneuk ureuëng Islam, soe nyang tueng-tueng, soe nyang peuliara-peuliara. Tetapi untuk sebut mahram nyoe laén lom. Nyang jelas nyang keuneuk peugah peue, "Kullu mauludin alal fitratil Islam." Kalian semuanya, semua makhluk yang terlahirkan ke dunia, aneuk Adam nyang ban lahé u dunia, aneuk barangkapo teutap jih nyan geuhuköm tanpa dosa. Illa abuwain. Mandum aneuk miet lahé di ateueh keusucian Islam, tanpa dosa, teukeudi meunyoe meuninggai teungoh manyak tamong syeuruga. Meunan huköm. Man andai kata keujadian lagée nyan, óh watée dudoe-dudoe jih pakon aneuk nyoe salah, padahai awai watée lahé u dunia hana masalah, illa abuwaihi. Karena kesalahan orang tuanya lah. Karena pendidikan yang diberikan oleh orang tua si anak. baik ayah ataupun mak jih, salah bak geubri pendidikan, illa abwaihi, kecuali bapaknya lah yang salah, yang mengarahkan anak itu menjadi generasi Yahudi ataupun anak itu menjadi generasi Nasrani. Dari Nabi ka lheueh neupeugah, akan trok bak saboh masa teungoh. Sayati zamanun alal ummati, bit-bit akan teujadi bak saboh masa di ateueh umat lôn. Yatbi'una man min khalfihim. Mayoritas daripada umat lôn nyang na bak akhé donya, mereka mengikuti orang-orang sebelum mereka. Artinya, ramé umat Nabi Muhammad bak akhé donya. Nyoe bak masa geutanyoe uroe nyoe. Ramé ureuëng hana diikot nyang geuikot lé ureuëng sigohlom geutanyoe, tapi ramé ureuëng bak lawét nyoe geuikot ureuëng nyang ureuëng nyan sigohlom Nabi Muhammad. Soe ureuëng nyan? Yahudi wan Nasara. Shibran fa shibrin. Sejengkal demi sejengkal. Umatku pada akhir zaman, mereka akan mengikuti orang-orang sebelum kita. Siapa ya orang yang dimaksud oleh Rasulullah? Adalah Yahudi dan Nasrani. Maksud jih peue? Tanyoe ureuëng Islam. Aneuëk ureuëng Islam, pemuda-pemuda Islam, pemudi-pemudi Islam, mayoritasnya memang si Islam. Tetapi Islam cuma pada nama, tetapi gaya hidup bagaikan kon ureuëng Islam. Ureuëng ingin udeb gaya bebas. Bék na aturan sapeue. Jadi cara berpakaian uroe nyoe kon lé pakaian ureuëng Islam. Hana tutup aurat lah, kah hana tapakai bajée nyang Islami tapi bék teuhah aurat. Uroe nyoe ureuëng bangga deungon teuhah aurat nyan. Lé ureuëng agam bangga ngon geusok luweue puntông, lé ureuëng inong beda deungon pakaian nyang memang hana sopan dalam Islam. Nyan saboh pakaian. Pakaian kan pakaian geutanyoe. Gaya udeb uroe-uroe. Ya éh-éh bak binéh pasi. Hana lé peuduli antara mahram deungon kon mahram. Peue nyan, nyan dosa ataupun hana dosa, hana urusan. Seolah-olah mereka menyesal kenapa terlahirkan dalam Islam. Nyoe keuh nyoe nyang teujadi lawét nyoe. Yang sangat menyakitkan, banyak generasi Islam zaman sekarang, mereka sudah tidak sayang dengan Islamnya. Ramé ureuëng ingin melepaskan diri daripada aturan Islam. Nyoe sama dengan ureuëng ka geupaksa droe untuk rhot dalam azab Allah. Bahaya, Bu. Jadi nyang neupeugah bak geutanyoe, sadar geutanyoe buet. Tanyoe nyoe na anggota teuh. Anggota tanyoe adalah nyan rakyat tanyoe. Maken rayeuk mah nyang na bak geutanyoe, maken rayeuk amanah nyang tateurimong bak Allah. Maka sadarilah, kullukum ra'in. Siapa pun kamu, nanti mesti bertanggung jawab di hadapan Allah. Tugaih geutanyoe mandum tanyoe na salah, tataubat. Ubé-bé até tataubat. Artinya, uroe nyoe tamita teumpat lé geutanyoe nyang aman daripada dosa, hai ubé ék tamita teumpat. Ubé ék aman. Tameupeuingat-peuingat sabe keudroe-droe teuh. Nyoe tanyoe nyang ka tameungon-meungon, nyang ka tameuduek-duek, tasayang keu ngon tapeugah. Ha, nyan lagée nyan salah. Bék meunan. Masalah lé tapeugah geuteurimong, hana geuteurimong, tugaih geutanyoe peugah. Tapi meunyoe andai kata tapeugah lillahi ta'ala, han geuteurimong uroe nyoe, geuteurimong singoh. Hana singoh geuteurimong lusa. Andai kata hana geuteurimong uroe nyoe, nanti pada suatu masa, semoga dia itu menerima apa yang telah diamanahkan oleh Allah. Nyang bék putus asa, nyang bék menyesal. Nyang bék lé geutanyoe taknut an rahmatillah. Nyang bék tajak kheun lé geutanyoe, "Alah, ka salah, ka keuh, hai kuat pike nyang droe ku. Ka desya, ka keuh desya, kiban tapeugét mah. Ka tanggong jaweueb teungoh uroe kiamat." Oh, nyoe bahasa nyang hana seulamat. Anjing nyan. Hana ureuëng teungku nyang sanggob tanggong jaweueb uroe kiamat. Sabab Allah Taala watée geupeutanggong jaweueb dua macam sagai. Meunyoe tatanggong jaweueb lé geutanyoe deungon keusalahan, berarti azab Tuhan nyang akan terasa. Meunyoe lé geutanyoe tatanggong jaweueb deungon putra nyang namanya kebaikan, maka berbahagialah engkau akan dibalaskan dengan syurga. Laén hana, leubeh daripada nyan hana. Nyang na tok dua macam. Lam donya nyoe mandum geupeupasang lé Allah, uroe kiamat juga meupasang. Kalau tidak syurga, ka keuh neuraka, meunyoe kon neuraka, ka keuh syurga. Teumpat nyang keulhée hana. Ha, hana teumpat nyang keulhée. Nyang na tok dua boh teumpat. Ka. Dan Selanjutnya akan ditanyai padamu nanti pada hari kiamat. Dan Allah Ta'ala akan selalu menuntut, mengusut tuntas padamu tentang anggota-anggotamu yang telah diberikan kepadamu selama engkau berada di dunia. Maka pelihara olehmu akan semua anggota itu. Maka wajib atas tiap-tiap orang yang mukallaf. Ureuëng mukallaf artinya ureuëng Islam yang beriman lagi berakal untuk geupelihara segala anggotanya itu daripada berbuat maksiat. Wajib tajaga droe geutanyoe, tajaga babah, tajaga mata seumampu, talakée peulindungan bak Allah, beugeupeujiôh geutanyoe daripada buet nyang hana geugalak, nyang hana geuridha lé Allah. Nyan nyang peurtama, Teungku. Artinya, bagi hati itu ada dua tentara. Tentara yang pertama adalah tentara yang zahir, yaitu anggota tubuh lahé, dan inoe akan geupeugah bak geutanyoe adalah tentara yang batiniah, tentara yang tak bisa dilihat dengan mata kepala, tapi dia itu akan nyata dengan pandangan mata hati. Dan yang kedua, tentara yang dapat dilihat dengan mata hati, yaitu segala yang ada di dalam batin, yakni di dalam hati kamu. Karena segala maksiat yang batin dan taat yang batin itu jadi daripada sifat yang di dalam hati. Atas yang lagi akan datang kenyataannya, maka wajib atas tiap-tiap orang yang mukallaf menyucikan akan hatinya itu daripada segala maksiat yang batin dan membanyakkan akan dia dengan taat yang juga geubangsakan kepada batiniah, yakni segala sifat kepujian yang ada di dalam hati seperti ikhlas, zahid, tawadhu, sabar, halim, seperti yang lagi akan datang, supaya jadi baik segala anggota yang zahir itu seperti sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna fi jasadi ibni Adam mudghatun iza salahat salaha laha sairal jasad, ala wahiya qalbu." Yang kedua, geutanyoe wajib taperhatikan pergerakan batin, pergerakan hati. Karena até geutanyoe nyan sama lagée anggota zahir. Dia punya pekerjaan. Pekerjaan até ikhlas. Pekerjaan até tawadhu. Pekerjaan até, peue nan ni, sabar. Pekerjaan até zahid, pekerjaan até qanaah, pekerjaan até, tugaih até adalah halim. Arti halim itu ridha pada yang diridhai Allah, marah yang dimarahi oleh Allah. Nyang geukheun halim. Sifat halim, pat iduek sifat halim nyan na dalam até. Lé geutanyoe uroe ngon malam geuyue seumike untuk geuyue peugét até. Kiban cara tapeugét até? Gét até, Teungku, deungon gét batin. Bukon gét até deungon gét lahé, gét lahé deungon gét batin. Dua macam nyang hana pat bisa. Até i dalam, anggota lahé i luwa. Nyang ipeubuet lé anggota lahé ata iyue lé até, nyang ilakée lé até adalah nyang dilakée lé awak i luwa. Nyang iyue lé até, nyang ilakée lé awak i luwa. Peue contoh? Meunoe, tanyoe teungoh taduek-duek meuteudroe teuh. Ikheun lé pruet deuk, pruet nyan anggota lahé. Han teungeut taéh kareuna deuk. Nyang keupingin geutanyoe beuna makanan ataupun minuman ngat aman pruet teuh. Ilakée lé pruet beuna makanan. Watée tangieng wiew neun hana sapeue na. Nyan keuneuk lheueh buet até nyang tukang peugah. Ka ci peudeh api, ka ci telepon putra na idéh. Até lé buet. Nyang tukang lakée tho pruet. Meunan cit. Ata nyang ilakée lé até adalah sesuatu nyang dilakée lé até, nyan ata nyang biasa dipeubuet lé anggota lahé. Itanyoe biasa tameuduek-duek bak saboh teumpat. Watée hana trok bak teumpat nyan, nyan hana mangat até teuh. Paleng kureueng jak jeungeuk. Nyang hana trok keunan sang hana sah Allah. Walaupun lé geutanyoe hana peureulée, tapi barô mangat asoe teuh, barô mangat até teuh, ta-eu lé siat. Nyan karena ka terbiasa, karena ka saling terikat. Maka meunan kheueh dalam peukara lé geutanyoe membawa diri, membawa hati leubeh seulamat. Ngat leubeh seulamat até, karena até nyoe meurusan deungon ata idéh dalam tuboh nyang hana deuh taeu, nyai jih leubeh brat mengarah kepada makanan batiniah. Tapajoh bu lahé, teungku, tajieb ie nyan ata lahé. Tapi watée ka jeuet keu darah nyan batén. Até geutanyoe sangat berpengaruh dengan sumber makanan. Sumber makanan nyang tanyoe pajoh nyan meurusan dengan pruet. Maka nyang paling berbahaya dalam tuboh tanyoe, bak tuboh tanyoe, kon mata, kon punyueng. Nyang paling bermasalah adalah babah ngon pruet. Nyoe awak nyoe kheueh nyang tukang peukeureuja. Meunyoe pruet ipajoh ata nyang salah, maka darah akan jeuet darah nyang salah. I pruet iteurimong ata itamong lé babah, ka hana mungken lé geutanyoe tajak cok bu tapeutamong rot punyueng. Cit babah nyang meurusan, watée ka trok dalam pruet diolah jeuet keu darah. Darah nyan kheueh nyang dimé meusaboh nyan lé jantong, teumasok keunoe bak até. Meunyoe teukeudi lé geutanyoe geupeugah dalam kitab nyang laén, teumasok dalam kitab Bidayah-Hidayah, kalau seseorang sudah merasakan nyaman dengan maksiat, geutanyoe ka mangat teungku ngon buet desya. Adak desya teutap tapeubuet, ka mangat meunan. Dan sangat terbebani untuk berbuat ibadat, baik secara nyata ataupun taingat. Bék ilée tapeubuet ibadat biet-biet, taingat pih ka beu-o teuh. Na ureuëng peugah-peugah ibadat ka tapeukabeh. Alah, mubuet that. Ka meunan bahasa. Itu bertanda alamat hatimu telah buta, hatimu telah mati, dia sudah tidak ingat lagi dengan janji yang telah diberikan oleh Allah. Iji tanda até nyang mantong udeb, watée tapeubuet salah susah. Nyan até tanyoe berarti mantong na pat peuubat. Watée lheueh tapeubuet salah susah, han teungeut, beuban geutanyoe. Terbawa dengan susah, terbawa dengan penyesalan. Kenapa saya berbuat demikian? Kan ka desya lôn. Walaupun hana tapeugah bak gob, tapi lam até tanyoe terasa yang bahwa kita sangat bersalah. Sok mok teuh, sapat hana aman taduek. Itu bertanda hatimu masih hidup. Allah Ta'ala mantong geupeuduek gaséh sayang, mantong geubri gaséh sayang dalam até tanyoe, mantong geubri gaséh sayang kepada geutanyoe, sehingga geutanyoe mengakui yang bahwa itu salah. Yang cukup berbahaya, meunyoe andai kata geutanyoe han tatem akui lé salah, bahkan ka mangat dengan ata yang salah. Nah, teungoh beuet. Jeuet, jeuet. Nah, jadi, meunyoe geutanyoe hana lé merasa bersalah di saat tapeubuet salah, nyan bertanda até tanyoe nyan hana udeb lé. Artinya cahaya iman ka pudar. Makin gadôh cahaya iman, makin aman geutanyoe bak tapeubuet salah. Watée seumayang ijak aju, hana usah teuh. Ka lewat watée seumayang dan bahkan ka abéh, ka diazan laén di saboh treuk. Luho gohlom tapeubuet ka itamong asa, ka trok poh 5 asa gohlom, luho gohlom, mantong aman bak taduek. Nyan hana peue taharab teungku watée maté geutanyoe teungoh jak kheun lé ureuëng la ilaha illallah deuh tadeungoe klo teuh. Ijih barô trang punyueng, punyueng nyoe deuh ideungoe teuh ureuëng kheun teungoh geupeugah, "La ilaha illallah." Watée nafah tanyoe ka sigoe-goe treuk, aneuk mata ka teugleup. Nafah ka keuneuk abéh. Na waréh tilingka nyang ijak bak sakét maté geutanyoe, ijak kheun bak punyueng geutanyoe, "La ilaha illallah." Deuh tadeungoe peue han, nyan nyang deuh teungku, kon masalah klo hana klo teungoh udeb. Meunyoe geutanyoe tapeubatat-batat droe, tapeutulo droe, tapeutulo rueng teuh meunyoe kheun ureuëng tuha, tapeuklo-klo droe deungon peurintah agama. Nyan adak bak mi ikheun la ilaha illallah hana tadeungoe lé. Bukti jih, ureuëng geukheun bak ureuëng nyan, bak ureuëng nyang keuneuk meuninggai. La ilaha illallah. Kon la ilaha illallah geuteupeue lé ureuëng keuneuk meuninggai. Tuco lôn kayôh. Nyan keuh su tuco nyang deuh geudeungoe. Nyang geupeugah meuikat lahé keulayi ata nyang ka lheueh tapeubuet lé geutanyoe watée masa udeb teuh peue nyang biasa tapeubuet. Nyan keuh nyan nyang deuh nyang kubé buet até keuneuk meuninggai. Nyan mandum keukuatan batén, keukuatan até. Meunyoe tanyoe hana zuhud, keuneuk meuninggai, na meudeh bék lé taingat keu hareuta nyan. Siat treuk sikat tapeulikot donya, putra nyang na bak geutanyoe akan beupindah milék. Tapi na ureuëng teungku han geuteurimong. Putra han geuteurimong keujadian nyang ka takalon-kalon lé geutanyoe, na'udzubillah min zalik, banyak orang tak menerima keputusan yang telah ada. Padahai nyang bit hidup watée sibacut treuk. Nyan karena didikan até baroe jih hana beutôi. Pakon hana beutôi? Karena makanan nyang tapajoh salah. Hana jaminan. Meunyoe teukeudi jaminan haleue, silahkan. Tapi han geubi pajoh le-le that cit. Meunyoe ata hareuem meucukéh bék. Meu ata haleue tapajoh leubeh, hana galak geuh dalam agama. Tanyoe geuanjurkan, geuarahkan tanyoe dalam agama, tanyoe dalam agama Islam, adak teukeudi nyang ipeugah pola hidup sehat. Nyan tajak bak awak dokto ipeugah, "Bék le that pajoh makanan, salah darah, neutri, kolesterol." Lam agama meunan geupeugah. Allah Taala cukup beungéh keu ureuëng le eumpeuen. Nyan tanyoe meunyoe pajoh bu hana tamah, hana sie. Beungoh tamah, pulang jauh. Nah, hampah, tanyoe meunyoe hana bu meudua boh jak. Nanti mang, meunyoe pajoh beulukat, dua boh tiga pajoh. Nah, ka masalah mangat bak abah, tika meunan makanan di tanyoe. Nah, pokok jih tanyoe, meunyoe teukeudi gohlom geureuôb nyan hana sie. Peue keu beungoh ataupun beurangkajan. Nyan meunyoe ureuëng seuring that droe, nyan lagée meuruwa ulu teupakat seumayang. Siat treuk, meukiih-kiih, meukiih-kiih. Ha, até asaleuh assalamualaikum, gohlom astagfirullah, meulhèe geuh trok ka teumeungeum, asai ka pakat ibadat si ka teungeut. Dan kana bahasa ureuëng tuha, bék ka pajoh eumpeuen le-le that. Nyan na pajoh bu sikai, ié sikai. Meunyoe lewat droe, ié asam ék u kudok, nyan beurangkapat pat nyang duek teungeut. Sabai tanyoe teuka peunoh pruet hana lé udara, nyan teumeungeum nyoe. Bertentangan iji ibadat dengan terlalu banyak makan. Kan han cocok itu. Hai teurimong lé ibadat, ibadat nyan bertentangan dengan troe-troe that. Ureuëng nyang ék ibadat, ureuëng nyang sering hana troe. Sabab meunyoe ureuëng troe, hai buet ka troe. Kan bantai peureulée. Bukti jih, meugreb lam buleuen Ramadhan na ureuëng nyang teungeut ateueh meja. Nyan lheueh buka puasa inan meugom lam beulangong ganji. Nyan ateueh ceuregét puna ni, ateueh ciriek ganji inan ju sadeue siat. Nyan karena lewat troe. Meunyoe ka troe tanyoe, ya ilakée siteungeut. Sangat bertentangan, karena ureuëng kheun, jadan baju bu hana, ubé glah ibadat. Ha? Makna ubé glah ibadat, lhèe geuh tamah. Lhèe geuh tamah ubé paih ibadat. Ha, nyan asai pajoh bu, gaya empat nyang pajoh bu, tamah. Hana ti eunteuk memang ureuëng dum nan porsi makan. Meunyoe kon layan hana ti. Na ti nyang meunan nyan kan, beulang ayan kan. Le ju geuboh. Dan teuka pajoh pih hana meukarat geuh. Biasa, na sahabat meudua lhèe dalam. Ha, sabab kan droe, kan sidroe geupajoh na ngon-ngon. Ha, ditanyong le that pajoh gob pane na awak nyoe gohlom thép. Nyang tho awak nyoe hana tho tanyoe. Ha, nyan keuh haba peue nyoe peue kon, nyang pokok jih nyan bertentangan. Imam Ghazali neupeugah, "Al-butun kal bustan. Wal aklu wasyurbu kal bitar." Makanan dan minuman yang engkau makan, meunoe, al-butun kal bustan. Perutmu itu bagaikan sepetak tanah. Wal aklu wasyurbu kal bidar. Sedangkan makanan dan minuman yang engkau makan dalam setiap makananmu, itu adalah bagaikan benih yang engkau tanam di atas sepetak tanah itu. Pruet geutanyoe ku lagée blang. Pruet geutanyoe nyoe meunyoe keu Imam Ghazali lagée lampôh, lagée saboh keubon. Putra iteumoh lam keubon nyan, putra bijéh tapula. Meunyoe teukeudi tanaman nyang tapula lé geutanyoe, bijéh nyang tanyoe pula bijéh gét, maka taneuh hana salah hai. Taneuh putra tapula nyan itimoh. Meunyoe taneuh subur, meunyoe taneuh nyan cocok untuk taseumula, peue nyang tapula itimoh. Man hasil daripada puna ni nyang ka timoh, peue gét peue hana gét, nyan tergantung baja Ngon ié. Tacok bijéh tanyoe tateumabu. Bijéh padi, tacok bijéh padi, tatabu lam blang, neuduek ka bèrèh, ka lheueh tacacah ka bèrèh. Nyan bak adat bijéh nyan itimoh. Pajan itimoh bijéh, bèk le that ié, meunyo le that ié kong. Dan bèk le that baja, meunyo le that baja angoh. Meunan cit lé geutanyoe, geupeugah dalam kitab, bèk le that eumpeuen, le that baja, hai taibadat maté até. Tuboh maté hana masalah, nyang bèk maté até. Leubeh gèt maté tuboh, leubeh gèt lumpuh badan, leubeh gèt buta mata, bisu lidah, klo punyueng, nyang peunteng até bèk maté. Laén bah maté keudéh. Seutrok bah seutrok keudéh. Nyang bèk seutrok até teuh. Bèk maté. Geupeugah lé Imam Ghazali, meunyoe le makanan nyan sama lagèe tumbuhan le baja. Meunyoe le that tajieb ié, nyan sama lagèe tanaman meuindrang ngon ié. Lewat ié maté, tapi ié beuna. Man trok keunoe gato dalam Islam. Salah Islam. Hana bèrèh Islam. Trok bak cara pajoh bu geupeurunoe teuh. Trok bak cara tajieb ié geupeurunoe. Dan etna ukuran tapajoh ka lheueh gato dalam Islam. Masihkah engkau mengatakan Islam itu agama yang tak lengkap? Kiban cara tateumiké lé geutanyoe? Nyang nan Islam, ureueng nyang geuteurimong Islam deungon seupenuh hati, dia akan dapat hidup hatinya sepanjang masa, sepanjang malam. Ureueng nyang biet-biet geumaté deungon Islam, nyan gobnyan seulamat geungoe. Adak beurangkaban masalah, adak beurangkaban cobaan, adak beurangkaban hal nyang teujadi di lapangan, gobnyan teutap aman lagèe biasa. Pakon? Hana gundah. Até geuaman, trok watèe seumayang, seumayang. Karena nyan peurintah. Tapi meunyoe geutanyoe hana timang até, até susah ulèe, nyan ibadat hai. Beu, taju seumayang bron taju. Pakon na masalah, oh watèe na masalah, meuratéb beu, meuseulaweuet beu, dumpeue beu. Ipakai ié beuet lé ureueng nyang ta ié beuet nyang hai kujai keu hana paih ulèe ku. Boh pun daleh ku ié beuet ngon ulèe hampah. Até hana teurimong. Pakon hana teurimong? Makanan salah kadang. Kadang-kadang kon tapeugah lé geutanyoe na tapajoh makanan nyang hareuem. Terkadang-kadang makanan itu halal, tapi meumakan di saat geutanyoe pajoh lewat batas. Jadi até geutanyoe lagèe bak kayèe. Udeb bak kayèe nyan normal, bèk leubeh baja, bèk leubeh ié. Meunyoe teukeudi bak kayèe leubeh ié ataupun leubeh baja, nyan hana jeuet keu buet. Taboh baja kôb jai, meujibeudôh trok phon meuleumpah le. Boh tan. Óh lheueh nyan lé geutanyoe taboh baja kôb jai, bak ibeok, watèe muboh patah cabeueng, kon-kon cit. Na keujeuet tanyoe bèk peugah ho. Bèk óh watèe jeumot lhèe-lhèe krek boh sabah. Sambong lom. Ha? Watèe jeumot deh. Ha. Nyan lhèe boh musabah, lhèe boh musabah maneuek, na boh musabah bak jaroe lom. Óh lheueh nyan na gantung boh musabah tiep-tiep ata raya nyan. Pakon ngat tiep angka. Sabab meunyo jih habéh bateri. Óh watèe jeumot, rhot kupiah tameuratéb. Até beu, meusala payah tho. Nyoe han cocok, engko nyan meunyo kon leubeh ié, leubeh baja. Ha. Nyang geupeugah meunoe, asai kapaih makanan nyang tanyoe meunoe ratéb-ratéb le. Óh watèe hana paih makanan nyan sapeue han bèrèh. Kadang-kadang makanan nyan haleue, tapi tapajoh lewat batas juga bermasalah. Jadi hana salah nyang neupeugah lé Imam Ghazali. Perutmu itu bagaikan sepetak tanah, sedangkan makan dan minuman, makanan dan minuman yang engkau makan itu adalah bagaikan benihnya. Meunyoe gèt bijéh, maka imuboh treuk gèt cit. Meunyoe bibit unggul, nyang lahé boh unggul cit. Maka perhatikan, tajaga beugèt dan tapeugèt-beugèt ata nyan. Dalam tuboh tanyoe, dalam até tanyoe na teuntra. Artinya ada senjata yang dimiliki oleh hati. Nama senjata itu sabar. Sabar adalah kekuatan nyang neujok lé Allah. Nyang ka jeuet geupeugah meunoe, seberat apapun cobaan yang engkau rasakan, engkau tetap akan tenang dan aman kalau seandainya hatimu itu selalu dibalut, dijaga oleh senjata kesabaran. Tidak ada yang dapat mengalahkan cobaan dan kesusahan kecuali kesabaran. Tapeugah tanyoe rayeuk that cobaan kali nyoe, kon ku. Kon rayeuk cobaan, haba teubiet. Lagée ureuëng meunoe. Peunan, ie saboh tima geujak pasoe dalam saboh kaca. Nyan kon salah kaca, han lôt ie, tapi kaca ubit leubeh le ie. Jadi, tanyoe dalam udeb tanyoe ka na geupeugah lé ureuëng jameun, naseuhat nek teuh, hai nyak, kamoe bloe bék habéh péng. Ka tagun bu bék habéh breueh. Artinya beuna sisa. Kon kubah keu treuk. Nyan geulantoe geupeugah. Biasa-biasa mantong. Beuna hemat. Meunyo na ingat seulamat geupeugah. Meunyo na hemat, na harapan keu kaya. Nyan ureuëng hemat kon kaya. Kon kaya le harta. Ureuëng hemat nyan seulalu saja gobnyan ada. Nyan keuh nyan nyang kaya. Nyang geukheun ureuëng kaya, gobnyan, 'oh watée geumita, na, geubri lé Allah. Pajan na, watée ipeugah lé até na, nyata nyan na sabe. Tapi meunyo ipeugah lé até hana, adak beutamita hana cit. Sebanyak apapun nikmat yang diberikan Allah kepadamu, kamu tetap mengatakan belum cukup dan belum ada. Dikarenakan syukurmu tidak ada. Meunyo hana syukur, hana mangat udeb lam donya nyoe. Maka syukur ngon saba, nyan keukuatan nyang na bak até. Tanyoe beuseuring-seuring, beuseuring-seuring tapaksa droe untuk bersabar. Jangan banyak mengeluh. Meunyo le that mengeluh, tanyoe keucewa. Watée keucewa, nyan teubawa dalam ibadat. Watée teubawa dalam ibadat, kon gob nyang rugoe, droe geutanyoe nyang seungsara. Nya. Memang bak tapeugah kadang mangat. Ha, bak tapeugah kadang pah, bak tadeungoe muphom. 'Oh watée tapeubuet teuk jeuet han jeuet. Ha, peue jeuet, peue han, peue ék, peue han. Payah tapeuék-ék. Sabab nyan peurintah Allah. Pakon lagée nyan? Karena Nabi neupeugah, "Inna fi jasadi ibni Adam," bahwa sesungguh dalam tubuh manusia itu ada segumpal daging. "Iza salahat, salaha laha saira jasaduh kulluh, ala wa hiya hati. Wa iza fasadat, fasadati jasadu kulluh." Apabila bagus itu mudghah, maka baguslah ketinggalan anggota jasad. Dan apabila hancurlah, buruklah itu daging, itu mudghah, maka rusaklah semua anggota. Peue teuma teuma nyan, ya Rasulullah? Ala wa hiya kalbu. Ketahui olehmu, hai hamba Allah, mudghah itu namanya hati. Ya. Meunyoe teukeudi göt até, nyan mandum anggota göt. Meunyoe teukeudi brok até, nyan mandum anggota juga akan hana göt. Sabab göt ngon hana göt anggota lahé, nyan bak até deh. Na ureuëng peugah hana teutu'oh, tanyoe asoe até gob, bèk teuhuköm barangkaban. Geupeugah lé Ibnu Athaillah, ata lahé nyan dasar dari batin. Geupeugah contoh, apabila seseorang memilih baju yang ada di dalam lemari, yang dia cari adalah yang digalak oleh hati. Kiban hana meudaleh. Nyan warna bajée hi ju bak até teuh. Kana lagée ureuëng kheun, gata meucahaya warna bajée uroe nyoe, teungoh berbunga-bunga gitu. Nyan ti berbunga-bunga kan bak mata, bak até. Nyan ti teungoh bajée bak bahu lah. Ita nyoe teutangieng bajée lamari ka hana tasôk ju barangkali. Bajée na padum-padum boh lamari. Keupeue tapiléh, padahai mandum bajée nyan ka teuntée göt. Mi hana göt, hana tabloe. Nyan idéh bak toko ka lheueh tapiléh, ka lheueh tapupah, nyoe lumbôi, meunoe model, nyoe warna. Meunyoe hana galak, hana tabloe. Ka lheueh tabloe ata nyan ka tapuwoe rumoh, ka tapeuduek lamari. Na meudeh até tasôk? Keupeue tapiléh-piléh? Kan meunurot selera até. 'Oh watée ka lheueh kheun lé até paih bajée nyoe, tacok tasôk, tadong bak ceureumen hana göt paih, suet gantoe lom. Pakon? Até han paih. Ban tadong bak ceureumen kan? Teutangieng hi han cocok. Nyoe nyang bajée nyoe kupakée nyoe hi that beucai teungoh kureueng darah. Ha, meunan lah kira-kira. Ha, jadi ka gantoe balek. Pakon gantoe, iyue gantoe lé até. Maka sifeuet lahé nyan pembawaan daripada sifeuet baten. Sebahagian daripada buet nyang lahé nyan dasar dari até. Na ureuëng kheun, ilôn adak kangieng lagée meunoe nyoe hana trok bak até ku. Meuti Jawa nyan. Hana sadar geupeubuet. Lagée imé geunteung. Pane na keu gura-gura, hana ubé buet, ilôn hana trok bak até ku. Boh ka rencana peukaru gob na trok bak até. Tapeukaru ureuëng, tailanya ureuëng. Ikheun lé ureuëng, meulimpah paléh ka. Peue duek nan ka ilanya. Hana trok bak até ku. Mungken. Ka bunoe i rumoh, ka taseumiké kiban cara tailanya. Kiban hana trok bak até. Ha, nyan lé tapeulaku meunoe, tapeulaku meudeh, dudoe peugah hana trok bak até. Kon ku. Meunyoe kon dari até, memang hana lahé daya. Ha, nyan artinya ada nilai tolak ukurnya. Meunyoe teukeudi até göt, maka insya Allah semuanya akan bersifat baik. Dan seperti kuat marah. Termasuk dalam pelajaran selanjutnya seperti kuat marah ia atau barang sebagainya daripada segala sifat kecelaan yang ada di dalam hati. Marah, ghadab, nyan ghadab datang jih dari até, dan segala maksiat yang batin yang lain. Dan apabila jadilah maksiat di dalam batin itu, niscaya mengikuti pula oleh segala anggota yang zahir. Meunyoe ka beungéh lam até, barô deuh beungéh até, dudoe trok bak babah. Ka meunan deh? Hai phon ilée lam até, watée até ka beungéh, nyan nyang phon peulaku nyang tukang sambot beungéh até adalah babah. Watée babah ka ipeugah, anggota laén diseutôt. Gaki seutôt, punyueng ideungoe, dumpeue. Meunan kheueh kira-kira nyang teujadi dalam pergerakan geutanyoe manusia nyang udeb dalam dunia. Dan jadilah maksiat di dalam batin itu. Kalau seandainya kecelaan di dalam hati dan segala maksiat yang batin, dan apabila jadi maksiat di dalam hati itu, meunyoe lam até ka teujadi maksiat, niscaya akan diikut lé segala anggota yang zahir pada berbuat maksiat. Dan zahir pula, dan adalah yang demikian itu berbalik, yakni pada ketika itu jadilah hati itu akan hamba bagi nafsu amarah, dan jadilah nafsu amarah itu akan raja yang demikian itu. Padahai, nyoe nyang keuneuk peugah bak geutanyoe. Ha, nyoe ka geuwét ata thot lawan tai likot, ata nyang ka lheueh tabeuet. Anggota nyoe, anggota lahé iduek bak badan, badan iduek bak até. Dalam até na dua macam. Dalam até na padum-padum macam, bukan dua macam, na padum-padum macam. Di antara benda makhluk nyang na dalam até, geuboh nan deungon nafsu. Yang sebenarnya yang berhak mengatur bukan nafsu. Yang berhak mengatur hati. Hati yang didasari lé ilmu. Tetapi di saat kejadian jih terbalik, ikudeta meunyoe bahasa tanyoe. Nafsu jih nyan musoh. Musoh até nafsu. Meunyoe seuréng geutanyoe tapeuikot nafsu, nyan beurakibat talo até. Watée talo até, icok alih. Sebenarnya yang mengatur nafsu hati. Tetapi karena até nyoe hana taisi dengan ibadat, até hana taingat nyang geupeurintah lé Allah, akhirnya hati kalah. Pada tempat perintah nyang hak diperintah lé até, dudoe icok alih lé nafsu. Ka meubalek raja. Meunyoe ka imat até lé nafsu amarah, maka nyang lahé adalah maksiat. Dia teungoh tamuprang kok. Kana geukheun lé ureuëng tuha, peue ya teuka budé? Lagée ureuëng hana putôh tauhid kah? Budé bak jaroe. Gamét bak aneuk jaroe. Budé bak jaroe, jaroe bak badan, badan bak até. Meunyo hana meugerak até, hana meugot gamét. Meunyo hana meugot gamét, pai teubiet aneuk. Meunyo hana potak teh teungoh darurat militer. Sabab até darurat nyan hana jak göt, gamét meugot keudroe. Teungoh-teungoh hana meugot, ipo keudroe nyan. Hana geubi peuhah cit. Memangnya dalam ilmu tauhid, até, badan, jaroe bak badan, badan bak até, até bak Allah. Meunyo hana geugrak até lé Allah, hana meugrak badan, hana meugrak badan, hana meugrak jaroe, hana meugrak jaroe, hana meugot gamét, hana meugot gamét, hana peue-peue berarti. Meunyo andai kata até nyoe bak Allah, nyang geuarah lé Allah Taala, nyang geupeurintah lé Allah, até beuseulamat, beujauh daripada sifat nyang teucela. Seulama até mantong jipatéh peurintah Allah, nyan nyoe aman. Tapi meunyo até ka jipeurintah lé nafsu, nyan hana uroe nyang hana meuganggu. Nyan hana tapeugah keu gob, droe teuh. Droe keu droe geutanyoe meunan keujadian. Maka taci coba-coba lé geutanyoe, taci pahami sejauh manakah geutanyoe nyang ka bisa takuasai nafsu geutanyoe. Sejauh manakah lé geutanyoe ka ék tabi peurintah até tanyoe dibi peurintah keupada nafsu. Maka terbaliklah suasana. Putra terbalik suasana, kalau hatimu itu telah dirasuki oleh nafsu amarah, maka terbaliklah perintah. Artinya, nafsu sudah menjadi raja. Dan yang demikian itu membawai kepada binasa pekerjaan hati. Meunyo teukeudi até ka dimat di nafsu, maka akan anco putra nyang tapeulaku lé geutanyoe seulama taudeb dalam dunia. Dan sebab itulah disuruh memerangi akan nafsu. Karena nyan keuh masalah uroe ngon malam Allah Taala geupeurintahkan bak geutanyoe, Rasulullah geupeurintahkan bak geutanyoe, "Wajahidu, berperanglah kamu terhadap musuh-musuhmu." Artinya, jangan engkau biarkan nafsumu menguasai hatimu. Dan disuruh melawan akan kehendak nafsu itu. Jangan diikuti kehendak hawa nafsu, apalagi nafsu amarah, supaya jadi baik pekerjaan hati seperti yang lagi akan datang pada bab riyadhah nafsu. Nyan singoh akan geupeugah, meunyo tatanyong lé geutanyoe, kiban cara teuma tajaga nafsu, kiban cara teuma tapeuseulamat até, kiban cara teuma lé geutanyoe até tanyoe bék dikuasai lé nafsu, putra nyang payah tapeulaku. Insya Allah Taala, meunyoe teukeudi lé geutanyoe yakin bak tamita, ata nyan akan geupeugah. Maka geuyue preh siat bak geutanyoe. Insya Allah Taala akan geupeugah bagaimana tata cara, kaifiat menjaga hati, jangan sampai hati itu dikuasai oleh nafsu, nyang geupeugah treuk bak bab riyadhah nafsu dan mujahadah nafsu. Cara jaga nafsu bék jeuet keu raja dan pakiban cara taprang nafsu beubék sampai dimat kuasa. Syahdan, ketahui olehmu, wahai saudaraku, ketahui olehmu, wahai hamba Allah, yang sedang menjalani akan jalan orang-orang yang sedang mendekatkan diri kepada Allah, yang dengan pilihan yang ikhtiari, bahwa maksud dengan maksiat yang batin yang diperintah oleh Allah Taala menyucikan hati daripada maksiat-maksiat yang batin itu adalah segala sifat-sifat yang tercela dalam pandangan Allah dan segala perangai yang kejahatan yang amat banyak, tetapi disebutkan oleh Imam Al-Ghazali di dalam kitab Arba'in Usuluddin itu ada 10 perkara. Meunyoe tatanyong, toh sifeuet nyang jeuhet, perangai nyang hana geugalak lé Allah, han geubi keubah ata nyan dalam até tanyoe. Meunyoe tatanyong toh-toh sifeuet, jai that. Dubna jai, hana habéh geupeugah dalam kitab nyoe. Tetapi nyang geupeugah dalam kitab geutanyoe, ata nyang geucok daripada kitab Imam Al-Ghazali dalam kitab Arba'in Usuluddin dan akan geubicarakan bak geutanyoe, paling tidak sifat-sifat tercela yang inti yang akan geubicarakan lé Imam Ghazali, paling tidak ada 10 macam penyakit dasar yang na dalam hati yang ék dipeupaké antara geutanyoe manusia. Ngon soe paké? Paké tanyoe ngon Tuhan. Paké tanyoe ngon Allah. Kan paké tanyoe sabe keudroe-droe teuh. Hai sesama ureuëng meuiman hana paké, sesama ureuëng Islam hana paké. Nyang paké geutanyoe ngon anggota droe teuh. Singoh uroe kiamat kan tameupeusalah-peusalah. Soe nyang tapeusalah? Lé babah peusalah mata, lé mata peusalah punyueng, lé punyueng peusalah gaki, lé gaki peusalah jaroe, lé jaroe peusalah pruet, lé pruet ipeusalah anggota laén lom. Keuneuk buet, keuneuk lheueh buet, hana soe nyang tem tanggong jaweueb. Pakon hana soe nyang tem tanggong jaweueb? Karena ka deuh apui nuraka. Meunyo ka deuh apui nuraka, meusidroe manusia hana beurani bertanggung jawab. Teutapi ata nyan dipeuaman lé Iblih, dipeuaman lé nafsu, walah hana peue, wahai mantong muda, teusingoh tatobat. Pane na gak tiek lé Allah Taala lam nuraka barang-barang gaho. Keu Allah Taala keu geutanyoe hamba, mungken mang gak tiek tanyoe lam nuraka, kan sayang Allah Taala keu geutanyoe. Kiban gak tiek tanyoe lam nuraka. Nuraka memang ka lheueh geupeugöt lé Allah, tapi kan geutanyoe nyang geutiek Fir'aun keudeh geupasoe. Sabab tanyoe meunoe, nyang takira nyang biet-biet asoe nuraka Fir'aun ngon Namrud. Mai tanyoe, tanyoe hana roh, sabab tanyoe kon Fir'aun, akai teukadang sagai. Fir'aun na ni. Kiban akai, kiban akai lagèe akai Fir'aun, hai hana seumayang. Han tatem seumah Allah, han tatem peubuet peurintah Allah. Lé Fir'aun kan nyan sibui. Han jeuet teurimong naseuhat. Fir'aun jameun até ijak Iblih nyang peugah, "Memang ka kupatéh Fir'aun. Preman kah ngon lôn." Soe kah? Hai lôn Iblih. Ha, jadi kiban peugah doa teuh. Pakon ka peugah preman lôn ngon kah? Ikei paléh uci. Peugah lé Iblih. Batai ku. Makhluk pertama nyang lawan Allah Taala kan kah? Lôn. Watèe Allah Taala geupeurintahkan bak malaikat untuk sujud keu Nabi Adam, malaikat han geureumpok sujud, tapi lôn hana kutem. Pakon? Awai na lôn, pane mungken kuat sujud keu Adam, tuha lôn ngon jih. Sampai beungèh keu Allah Taala keu lôn geuuse lam syeuruga, han geubi duek lé lam syeuruga. Lôn nyoe makhluk nyang lawan Allah, tapi hana beuhe kudu beuhe kah. Kiban maksud kah? Paléh-paléh kèe hana kupeugah droe keu Tuhan. Tapi preman kah bak ka jeuet peugah droe keu Tuhan, ka kupatéh. Ha, iya kah? Ha. Ilôn brok sit, tapi han trok keunan. Dia tu kaya Fir'aun. Meukiban cara teuma. Hai, meukiban cara. Siap-siap entah. Kiban siap-siap. Hai, lôn adak bang barangkaban, udang reka. Hai, bali beli. Pane mungken ku adang Adam, ku udang reka lah. Ha, kai lôn nyoe hana sabe-sabe. Hana sabe-sabe kupeugah droe keu Tuhan. Nyoe meudua lhèe uroe treuk ka kubalek treuk. Nyan nyang bèk ka peubuet. Nyan meunyoe bit kajak balek uroe nyoe ka peugah droe keu kon Tuhan, putôh ôn punyueng keu ikoh lé ureueng. Dubna trép ka awak nyoe sujud bak aki kah, dubna trép ka awak nyoe taat keu kah, dubna trép ka awak nyoe seumah kah, dudoe ka peugah droe keu Tuhan, jeuet keu abèe keu cacah lé ureueng. Jadi pakriban bèk lé ka peugah, ka jeuet lagèe nyan. Nyan na paléng ibi. Jadi na ureueng keuneuk taubat hai ibi. Nyang kon-kon ka mita-mita malèe kah. Ka pike mangat that bak peugah droe keu Tuhan. Ikah kaya kuwi lé ureueng lam jana treun glah muphom cap that. Kon lé buet brok Iblih cit lom. Jadi nyoe keu nyoe tugaih Iblih, peugrôp meunoe, peugrôp meudeh, peugöt meunoe, peugöt meudeh. Ipeuaman-aman suasana. Alah dubna lah desya tanyoe, kon brat desya sijih lom. Itanyoe na cit takheun tok, ijih hana ikheun-kheun ipeubuet laju. Itanyoe na cit tapeukhem, ijih kon lé ipeukhem. Ka i ateueh nyan. Itanyoe na cit pura-pura, igob ka diusaha ngon ata nyan. Nyan bela diri. Nyan bela diri nyan juga pembawaan daripada hati. Nyan até roh peugah lagèe meunan beugöt, karena até ka susah. Alhamdulillah, nggu. Mantong na alhamdulillah. Peue alhamdulillah? Kita belum begitu nyaman dengan berbuat salah. Mantong tinggai nyang bahwa mantong taneuk bela, lôn hana brat salah lom. Meunyoe tateupeue droe teugohlom brat salah, bèk lé tatamah. Tugaih geutanyoe nyang seubeutôi jih, segeralah bertobat kepada Allah. Meunan nyang beutôi. Hai nyan meunyoe teukeudi han sép keukuatan, han sép ngon, han sép peundamping nyan hai. Hai bèk lé tapeugah tanyoe nyang i luwa dayah, nyang tajak-jak bak majelis taklim, meuinoe dayah pih meunyoe teukeudi han sép ngon hai cit. Bron taju, beu taju. Pakon beu? Karena han sép anggota. Nyan di awak nyoe, sidroe gadôh ngon, sidroe gadôh ngon lam bilék, nyan meuri meulaén suasana. Nyan di awak nyoe nyang memang 24 jeuem taarahkan, takarantina, tapaksa habéh. Meunan keujadian, apalagi tanyoe ureueng nyang leupas. Ha, nyang peuraturan ka bak droe teuh. Peuraturan uroe nyoe ka bak jaroe droe teuh. Maka jagalah hati, semoga hati geutanyoe bék sempat dikuasai lé nafsu nyang dipengaruhi lé syaitan. Untuk malam nyoe tapadai 'oh noe, insya Allah Taala akan tasambong bak malam nyang laén, bak malam minggu keue, akan tabicarakan saboh-saboh nyang teuh 10 boh peukara nyang geukheun sifeuet teucela nyang na dalam até. Meunyoe ka na sifeuet nyan dalam até tanyoe, maka lawanlah dia, hilangkan dia, supaya tidak akan mendatangkan marah Allah Subhanahu wa Taala. Wallahu a'lam.